Telephone ni tayao. Ano sui fumanuia. Tatou. Fatasi ile. Sauninga. Sumai matalamai ao tatou te. Mafuta ile. Tapua inga ile atua. Melitala Yoaneo. Yesu Keriso. Sawe au mail fa masinonga. Fa masinonga lana. E loa i tangata. E si la fia i le atua fo. Le tangata o lona malo. Lo sumai fo ima. Tātou mafuta ni taiao. Te lavali tua la langi o lo e. Tāpua ima iai. Nga lue le upua le atua. Le ngata e tapena i nai. Na wola mo le langi. Tapena i nai fo i le ola e whaavau e te ola i le langi. Right? So la tusi le Yohanes full maltas. Yesu la ole upua le atua. Mele fionga le atua. Ua mua mai le ainga o le atua. Le whaamasinonga. Whaamasinonga ona o le alofa o le atua. Ilana e kalesia. So the judgment of God is with his family. O le ainga o le atua. His church. Kalesia le atua. Mua mai iai le whaamasinonga. Al moe o le whaamasinonga le atua. Ina ia mautinoa. Tangata o le malo le atua. Te olo ngalue ala alfa masinonga le taimil nei. Peo na o tala no atu ili tala Paulo ia Tesalonia. Tesalonia tātou o tangata o le ao. Aua tātou te momoe whapei oisi. Ina ia aua ne i whaafua se ia te tātou le fio mai. Olo tātou o li. Tangata le malama, tangata le pongsa, mai pei o le ngaoi le po le fio mai o le li. Tangata o le au, sekia, malama. So, sili na, oio si tangata o le malama. Mena lein fai mai Yesu, o tau o le malama o le lalangi. Ona o ia o le malama o lo i tutonu. Ia te tātou. Le Yohanes full maltasi. Amatu tala noa i fo imato. Ina malo matua. Te fia tala noa tua ia te oe. Isa mata upu e. Papea. O le wha moe le matoso ina. Tala nana sau tua ile. Tusi nai lua e wha ngai nei tai au. Yohanes full maltasi. Ya, male e peru e ono. Yohanes fu maltasi la o fai upu mua e o ile. Sfuru male ono. Mana ia le fai tau ai. Wa le tala o masani ona. E whaafonga iai. Ya. Iai me ta o laina, mawai laina. Yohanes futasi a maua. Tātou fai tau fatasi mai fai upuna sifuru ma leono. Fai tau fatasi a. Sa mai le tasi tangata.
la salo Betania ole ia Maria malonauso Mareta Maria foi lea na nau ule li I le umanongi o soloi foi ona vai lo na laulu o mai lo na tuangane o na sala na vele ole fe au ona tu fafine ia te o fa pe mai le li e fa auta o lo mai le o alo faina oi o fa fonga Yesu le fa pele o ia o le nei mai ele I uinoti a ona o le vi inga o le atua ina ia vi ia ai le atali o le atua wa lofa lava Yesu ya Mareta malona uso a toma la sa o fa fonga o ia wa mai o ia ona nofo pe ai le o ia e luas ile mesa yai muli an ona fa pe atu ai le o ia yonso itato toe o yutaia o fai mai yonso o ia teia rapie na se isa ili nei yutaia e fetongi ia te oi ma e te toe mali watu ea ona tali atu leo Yesu leo sifuru ea malelua ona itula yaso I leo a fai se vali se tasi leo le tau suai o ia a waiva ai o ia I le malama o le nei lo lang a fai se vali se tasi le po tau suai o ia a wai le ai se malama ia te ia fetala ia tu iau ai muli ane o fa pe atu o ia te ilatu o lo moe la tatu wo o la sala ai o te alu e fangu ia te ia na fa pe mai leo nso le li ie a fai o moe o ia e ola o fetala ia tu Yesu I lonoti a wala tu masalo o fetala o ia I le taoto mamoe o na tautino atu lea e Yesu ia te ilatu woti la salo o te oli foi ona o tau ina ua o le iai ina ia o tau tali tonu mai ai tatou o ia te ia ona fai atu leo tom o le na ingoa ia titu o lona au uso ia tatou o foi ina ia tatou woti fatasi maia tatou o ile e Peru e ono fai upe fitu la pito ilalo o mata tu fai tau su tolu e Peru na tau peono fai upe sumal tolu se ia fa uma tatu fai tau fatasi ya a wa a fola mai ele atua ya Abraham wale mafaya o na tauto o ia I se tasi e sili ia te ia o lea na tauto ai o ia te ia lang moni lava o ta matua wha manuia ia te oi ma o matua wha atoa tele ina lau whanau na ono sai lava o ia o na maua lea e ia o le mea na fola ina a wae tauto tangata I se tasi e sili na tauto fo i e wha maoni o le unga lea o le fina wa inga uma ia I latou e wha pea fo I le atua ina ua fina ngalo ai o ia e wha iloa atili ai I e to fia I mea na folfolaini o lana lava pule e le mawhaia o na liua na ia wha au popo ina iai te tautou ina ia tātou o mea e lua e le mawhai o na liua e le mawhai o na pepelo ai le atua tātou te mau ai le wha mawhanawhananga tele o I tātou o e ua sosola e tango atu I le wha moe ngā ua tuu I o tātou luma wa ia I tātou le wha moe pei se taula I le nganga e le matosoina ma ua mausali
E o fo I tonu I talatu o le ia pui pui. O le mea ua afio atu ia Yesu. O le ua mua atu mo tātou. Ua fai o ia ma fai taulanga sili. E whaavavau. E winga whaatasi ma meti sa teko. Ole tala na tupu, po le mea na tupu. Langa fai mai le tala al tuspa ia. Ole a inga. E alofa ia Yesu. Ale a inga e alofa ia Yesu. Ua whaasanga ili whaafitauli. So Jesus loves a family. Lazarus and his sisters. Ela ona alofa ia Yesu. Ole ele ngatai la tau te au mai a Yesu ilo la tau fale. So the sisters or the family welcomes Jesus to their home. Ai a sau fo Yesu ile ainga. O le fai mea manongi o le ainga. Nanga ole Maria ole nana uina vai o Yesu le suau manongi masolo ilona lau. E te ilo atu ile a inga lea. E le se tamai masani ile a inga ia Yesu. Tua voi o suau tau ngata. E fai ela la tau fai mea lelei. Fai ela la tau mea tau ngata. The best they can do, they do it for Jesus. O le atai, langai, o le taimina sa wa Yesu, e maliu wa Yesu, e whaingata na talia iutaia. O tātou leua, o tātou maua, le poto mai le atua tātou te whaalongolongo I tala ia. Ma tala mai e le whaalinga o le upua le atua ia te tātou. So tātou lewa benefiti. Ne ngā tātou anu ese. Awa te ama le lua awhi o tau sanga o tau tala lava. Ne upule nei. Lau mai le tuspa ia was been written for many years. O le tala ua leva, le mena tupu, o tātou la tangata. Awane imisi e tātou le mea. Langa e, o le amatanga o le mta upu e ono o le tusio e Peru.
o lo tala noa ai tu stala e pelu ele mole tangata matua alanga e yai tangata salamo so papatiso. So like sau Yesu whatever na yai baptisonga whatever ta'ala i salmo fai mai ai profeta fatuatua leva na yai fatuatua o ya apela amo al me voi lea e tau mawhai ala tino e ave ese mai lea a whaalea nganga i tonu o mea whaalea nganga na lolotu a leo tangata ai leo la salamo ai leo la fatuatua e leo la ilalo le tainga le atua. That's what baptism means. To dip into. Whangoto o e ilalo o le mana po le pule o le baptisonga le atua. Na na pe e baptiso na o le mua ulu. Pe tofu fo ile vai. Ai leo lai. Fai mai leo le tala ale tustala e pelu. Tato wo ese male mata upu mua a keriso. Na e sauli a matanga o le mata upu e ono le tusio e pelu. Na e o foi i mea lo fale anga pa ia. Woka. Ai sea, fai mai. O tangata na la tau tofo ai. Awa toi no fo ma faa ino sia. Le alo le atua. Ona whamatala lea pe tustusiele. Tustalo e pelu ia. Le mata upulo na lua. E whamatala tua i tangata. E lua mea. Mua. O le promise. O le winga le tala. O le mele i loa i le tangata matua i le ali. Na te i loa le folanga. E ola i le folanga. A vivi i le atua. Na te whaasanga i le folanga. A savali lo na olanga. Every day, every moment of their lives, they face the promise. E pei foi. O apera amo e fola i le atua. So don't just come to church, man. Awa nei na tatu o mai le lotu. Ai sea, o le tangata lea, po le a inga lea, e alofa ia Yesu. E alofa ia Yesu. Awa iei me o tupu le a inga. So e iai le mea e tupu i le vao le ua alofa ia Yesu, ma Yesu. Ma le tala al tuspaia, e se le mele ia Yesu, e se le mele tupu ai le whaafita uli o le a inga e alofa ia Yesu. Nangai, tu sa lea ia tātou a. Awa i te mita i e, wa alofa Yesu ia te oe.
wa e fiu va o e vi inga wa e lo wa e alofa ia Yesu a fai atu ala wal vi inga se i fai la unga mai manga ia po le ato vi ele leanga o le me voi le o le taua ia o lo i lo o le wha moe moe le o me ia lua o le wha moe moe e fiu e koto le mo ona pete mana o iai pekele manga o iai whether you like it or not we are all living in this world we are living in the flesh tatu te fasanga lava i mea iai le mangai ai o mea o mai ai le atua e te ilo ai tala Yesu na fai le usao fa mai ina ua whaalongo Yesu ua mai la salu fai mai Yesu i ona so this sickness will not end up to death fa mai ele i ua mai le lot o le tau tala Yesu yo ele o lango natue Malia mamaleta le tala na Yesu alaya o ngai au so o le tala foi le Yesu na fai o yo na so ele i no e Malia ele i falongo ye Malia maleta alaya o ngai atatou na ngai ana vai atu o le savalia tatou savalinga voi le mautinoa ale me ua pea se tau loto vangale na vai mai lo le tala e pei sanga oi ua mana tu ma kersiango e sau fa pe ngai Yesu me nga mga fai kau ta ko momol te salogia makau pelima e tau koi e se ale vai ngai fa karia fa pe nga ma tanga tole po ke ia malama ku bole kalesia tanga tole no ele ke ina aja ele foi ka waso le olanga ni tau ke ola le olanga ile mama ya le lawa ma e tau atu ai le sau Yesu e tau atu na ona fa matala Yesu le me o tupu yo na so ai le fa bena tu lo lunga sau langa ye vola tai e te langa nai wai mafatia e pe ke mai per ka ngi le mela ye Yesu a telo ele mamau me vol na ele mala mai tanga tel fatalinga o le fio fa lu on mesia because he is in us amen ava pela te fa lu ila so ato tele ano ye yo le tonu ya te oi ye ela vela o tanga tolpo e ke e tu sape te iloa. Al fa moe moe lea. Fa moe, o le fa moe moe lea. O le maa losi o le fa moe moe lea. Mua le promise. O le lua o le tautau. Fa moe, o mea ngei e lua. Amen. Fa mai ia apela amo. Ale atu apela. O le avelo watali e. O se taulang. La tu lo leo tamai tite o isa ako. Watu male.
La tu male naifi mal fafia. Fa mai a ferse mamoi. Mana ia yo tala na le tusil. Tusil fatu tua tusil pet. Mal fatu tua ngai loa I apela amo. Ele oki lo ngakari. Aja langor tangata lana ta ofile. Forfolanga. Mal tauto ale atua o ia ia keia. He didn't send an angel. God himself became a man. Wa tauto lava ia ia keia. Ele sau se angelo. O ia esa. Mai saunia ele atua le. Tala le apela amu wharonga kari. Au fesa mamoi. E saunia ele atua. Mamoi. Ele tali tonu ia iutaia. Ai mai le tala Yesu. O le fia yo apela amu. I ngā wanga I loa lo wasa. Hallelujah. Mele ai taua I tātou, awa loku pongsa. Langa, o le manaia ia o le whaatupunga, o le whaafita uli lea. Ai o I leanga, hao ngā, mo le uso. Langa e o le so, whai atu Yesu, la tātou o Galilaya, whai mai le uso, na sau nei ko tiki whakau, ai o e Galilea I mai. Whai mai le kala Yesu, ai ta vali ngei le au, e te le tau teva teva. Alu me ta vai. Ai sa vali ngei le au, ai sa vali ngei malama, e le la vea o au. Ai sa vali ngei pongsa, la vea ku le mea, la vea ku le mea. Longa winga. E mawhai anga e la vea. O le mga o ta vai lea, fa mai me mai Yesu, sa vali le au. E le o fai mai Yesu, le la waru ave ese uma mea la vea. Longa winga, e iai mea la vea. E iai mea tau teva teva. E nā tangata e sa vali le au. Lewa umana whailu la eile a sau le lotu. To e oso e ase mea la vea. Na whapelea, longa po kakalo. Na e sau ale le ta vale toia e palau vale. E sau lole I e toi mawhau uma ele mele na whaale tonu. Na pea le te le lotu le ali, Wa mana yatu pese. Wa mana yatu le taina o la au. O le tainga o le vi inga. Ai a whai o nae watu mai se mea la vea youlunga. O le fesili ala na. O oe o se tangata o leo. Whai mai le tala Yesu. Pele se fulu ma le lua e a itu la o leo. A e savali I leo. Tele tau teva teva. E leo whai mai na te saui ave ese uma mea tau teva. Te ua e te talo Yesu. Ave ese ia mea tau teva teva. O te tau ia te o se sela o te talo. O te talo e tauna whai. Lord, please teach me how to walk in the light. Whatever tau teva tevas. Sekti aka maiti o leo. Amen. Wa ele temi wo foi mana ia la vivi. Ela te foi le lotu ai fai ai se tala malo se si ate oi. Ia au te vai. Le meta o tau te te fa tu waru ese no lotu mai Yesu. Aua.
tau au na e oti le whaafitauli. Hallelujah. Lea lau tupu le whaafitauli e lese ka mai whaafitauli. I le mau Yesu ma i lātou e alo lofa ia Yesu. Koe alofa iai Yesu. Alulava le whaafitauli. Vai atu. Wa le mawhaia e tangata alolofa ia Yesu. O na tatali le malosi o le whaafitauli. E ala tu Yesu, fai mai, ana e inei. Fai mai le tala Yesu, i tua whaafine o la sal, te i lor tangata e whaatua tua mai a te au, e le o lava le oti i a te ia. Ato no whaamatala sisi mai, ele o tau tala Yesu le oti fo i le tunga mau. O le tau tala i le oti i le anganga. Ala o tala i ate oi. E mawhaia, mea ngā lea la inga, kau pisa i ope, kelu i oli yong, e lusu kasi. A pe i leo le. Na whaapea leo so, ele o ki a, peke, o ia yong. Te so o nā lo whaina. A me isu leo kele o whaia kunu. A me isu, a uwhinga ngalo a ka ofi. Nena lea laina, momor konito mta usulima lea whi mai ei paulo. Ele o ki uma kangaka. Ele mo moe uma. No inga. E mwhanga ka ofi a lea tua tangata ele oki. Awole e vea fua lau kau woki ma me ke whao ki o koi fua marisi vaya. Awa pe oi mau e la vea i tunga mau. Seki. Mena lein fisil pe telu. Su, a hale li, a ia lali. Mas tala na Yesu. A uloto e ta ofi ele ai sisi. Ai o tele ele o fai mai Yesu tu ko ma. E valana. Ai il fa fitau li atoi. O te fai ele tala e o ma fa fitau li tangata. Ia la fai folo ka wo ke fa fai ko fo fa fikau li oisi. No. Au te popole ngā mea. Popole i le wha moe lea. Lango le wha moe lea. E le ngata e mawhai ngof so soangia ke oe. Ai whai mai, e o lava i le mea le luaku. Le ua unu ato Iesu i le mea sili onga pa ia. O le wha moe lea. E a vea o. Hawa matala le nganga mei. E se rota manu le kalesia Yesu. E se rota manu i tangata e fia i aileli. La tau talia Yesu. Wa ufoia. Wa ina mai se mele lei. No fa pelea. Se le ai lali, o le whawhitau. Sa o e o soai matho. Wai vai o le whawhitau li le a inga lea. Ala e, whamele tala a toma, a mai. Tato wo ia,
tusa o le ua au mai Iesu ai se ale. He wants to be with Jesus. Ai whai ua el kala. Let's die with Jesus. Kringa me wanga le, o longa fefe. A ua whaafefefe a kuai maisi. Pa mai, tato woti umatu ai. Ai leanga kele me leo le mauti ngol wha moe moe. E te oki avaku oki a koi masilo o makua makamaiki. Mo le ao ngā o le melea, po whea tonu a leta oto i lou wha moe moe. Hua le melea, lou mautinoa o le wha moe moe lea. Toi whai tau mai a whai upu e lua lai pito i lalo le, o le tusio. E pelu. Hallelujah. Whai po sfuru iwa ma lua sfuru. Te whaafonga leo whai taua. Ua ia i tātou le nā wha moe moenga. Pei se taula o le anganga. E le matosoina. Ma ua mausali. E o foi i to tonu i tala atu o le ie pui pui. O le mea ua fio atu ya Yesu. O le ua mua atu mo i tātou. Ua fai o ia ma fai taulanga sili e whaavavau. E winga whaatasima me tāteko. Wanga mua le wha moe moe. O le taula. O le taula o le anganga. We have this as a sure, steadfast anger of the soul. Lona lua. O le wha moe moe lea. The hope that enters into the inner place behind the curtain. Mai, o le wha moe moe o lo uanganga. Po le wha moe moe mo lo uanganga. Po le kaula mo lo uanganga. Ai mai, o le kaula e le moku. E makua mautu. Ai mai. O le malosi o le kaulalenga. E te o akuai i to tonu o le mea sili o ngapa ia. E lovo ia, tala nei e. Nanga o le mea la e alu ia ia, Yesu. E alu i le mea le ngal fai kaulanga sili e alu ia. Ai vai mai. Ua fai o ia. Ma soi o kākou. Al fai taulanga siri. O le presence o le atua. E le o lai sa kangaka. Melna a. Taimi o le. Malmalua. Mose el me sili o pa ia. E o il fai kaulanga e okti ai. Te ilonga e. Fasi mua le, toto le manue. Fa mangalo nga sala al fai kaulanga. Siti. Nga le kasi a tanga tai ulu ia, nga al fai kaulanga sili. Ai a ulu fo e fa kasi di kausanga. Al nga fo e fa kasi di kausanga. E awang isele mea. Ai sea, e koso mai fa fo pea. Nona winga, e le ma fai e se tangata o na fa asanga i le atua. Ia o fela a whaasanga ia. Nga le pauanga le mea o la tangata, o le whaasanga i le atua.
Ai vai la ia. O le folanga. The promise is Jesus. Nenga nga laing fai le atua ia apela mo. Ave longa kari. Ela tu orka metiti fai me office mamoi. Na fola ina le atua. E o le mamoi fai kaula. Ele o. Isako. Au le fasingonga i le fio mai o Yesu. O le tamai mamoi le atua. O le folanga le atua. O Yesu. The oath of God. O le tautoa le atua. O Yesu. So the oath and the promise of God is Jesus. O le tautoa le atua, na kauko o ia te ia. O lana tautonga lea, o ia o le atua, e afio mai. E liu tino tangata. Ngake sau. E avatu tatu, langa e le mawhai se tangata o ngā o le me sili o ngapa ia, ngā o Yesu. O Yesu la, le tau wha malama ia i le au so, e winga i le mai o la salo. So the sickness of Lazarus is the best teachings for the disciples. Hallelujah. Manda uti fa betal so otua. E ese al moto tangata. Ese so. O le moto tangata e. Fia ai lo mai. E mama i lo mai. Feoki lo mai. Fale kong lo mai. Ai au fo ngau. Te tala au ngatai. They come when they want to come. That's a multitude. They go when they want to go. That's a multitude. Tai peo tanga tawelo lotu. A fialo kua mai. Ale fialo kualu. Why? They are multitudes. They are not disciples. Hallelujah. Melana fai mele tala. Ina ua sila atu Yesu ile motu o tangata. Fai lo Yesu ile so. Give them something to eat. In other words, the disciples, they follow, but the multitude, they feed. Hallelujah. Ole vingo tala voile. E alanga fia ai le multitude ile upua le atua. Langa laiva ai mai le soo. Nga ai mua ai. Hallelujah. O lea walu atu le soo ma le mea ai na ai. Ma fai le multitude ai fo ila ia oka. Langa le tala na le so. Yesu o lea I falao e liba. Ma ia e lua. So from the hands of the disciples to the hands of Jesus and back to the disciples, and Jesus said, feed. Neo tatu ilai pi manatua o mea ai mena e laina a ele malama le whaamatalanga o le matai o ngale lima amu ia e sawaina amu ia e loto maulalo amu ia e anga malu amu ia e lea ia whape amu ia o tele ala tau mea amu ia e
malolosi e le mamai. Amu ia e. So the Beatitudes, or the blessings, it's not for the multitude. It's for the soul. Hai sia, au, a whangongo mai e whai akui, amu ia e whangongo, e konge or kanga kailiala. Amu ia oe ua whaitala tangata ia te oe, e le malama mai le, moto tangata. Menga, e sea me a ai, tangata e muli a Yesu. E wheu i le aia le moto tangata. Ai sua malia i le aia tangata o le atua isia. It's a blessing. Blessed are those who mourn. Whamai, amu ia, e fia, e manguia, tangata loko maulalo, le mo loko maulalo, o mimilo kanga kalo kalinga. O whai el tangata lau kala. La lea lua e ngakala i lunga o Facebook. Ava ai mala i ai le lalolangi. E pe ele o se whamanguianga i le au kirisiango le, saua inga, markau whaaleanga o la kouma. Whapeka ngaka. E le mana malama la kuspa ia le whai kau ia so sa uma. Whai aku e leisi le kala leanga i leisi. Whai aku e leisi le kala leanga i leisi. Whaakupu le māsenga. Pei ani tangata o le loku, ai le ai. E fefe le whaafika auti. Lia! Wai fefe le whaafika au lia! A leta! O lia ma leta. O le whaalawe lawe, e le ai sola malosi, e au mai ai salo. Now they face a big challenge. They look at the challenge, it's death. It's the end. Eve merkala Yesu, whawhikauri lelei ulioki. Se lo tato, e alaku rai whamalfo mai. What all the states 14? 14 for. A umanga wa aia ku nga maolea. Ala uma fau ave u Samoa. Nga vai mai lea, wale ai se va lele mai susunua. Wa te ia wa ofu ai tau tali le ngei mau fesili. But where's the hope? Na peile o le fo mai le atua, a fai mai lo la oti. Sau loa, punga ueoki. A me kere pipi i al fa moi moi. Fa mai koso ele moku. Kiziano, 1997, I was on a deathbed. I've been through in that way. Nau ka okol moenga. O mga kua ka ngaka o kioki. Kere o popole po kioki po kele oki. Ele o le mea ngā. But it's a challenge for me. Do I have that solid hope? Yeleli, o le kele ia, lua fe, I think 2002.
O sau e vai lo vai I fa mai ai. Fa mai le la vili ambulance. Fa ngalo vai ala ave fo ambulance. Kuso o le lo ele. Se kia o soi bato ang. Gilo fa kusa kala o fo ya ke oi. E wo la unga o ya ke. Ko sa lo le. Ko lu specialist no fa sanga le aso a ko mai kai milita ao la kale iva e oile afo le lima fa kale iva mai si saul pulele varu po wa vai kai milenga ngofo mai fa mai le aso a ko afal valu ai a kuli mai le pulele this is specialist mai ka you can go home now ovaku is there any wakaumbea prescriptions o ava mai ia le la kolongo I all family doctor ia nga ua soa le ua le malama le fale malama ka o lui for mai kera ko aka mersaika fai mai kelo fala au look after yourself inga ua paso ngal fo mai po lalo mai ni te ua fa ui lo ngala le mai vai fa I look fa ku ya ke oi do you have a solid hope for Jesus halioki yo fiar but I'm not looking at the problem. Kiro, kiro fa kauli. Atelo, o te va ia nga ile mea lai ka penga ile atua ia ke. Ia o wano. Awa o lo la vai awa. O lo fa moe au Yesu. O langa folanga le ya apela amo o Yesu me nga fai mai Yesu ngai lo e apela amo nai lo mai apela amo le aso sa wa Yesu ai sea o sama mamoe fai aku ia kali fai mai apela amo sa ngia Yesu mamoe o ia le tual mamo inga longo winga ai ngau so le nga aso apela amo ma fai mai ele o kilo wakari a venga lo wakari Yesu o Yesu sa o ile kapenga nga aso po fe o ia sala kapenga nga aso o ile esele le taua le me avaku ele atua isa langa a tautō le akua o ia sa fai mai ele tautō le atua I se siliaku lo ingo tala le atua nga kaukoa le akua ia o ia me valana o le kele ia o kanga kakesiango ele malama I le atua la wa ia kakau If you're a born-again Christian, you have to know that He is in you. Christ, the Messiah, God, His Spirit is with us. Menga, elengo fai atu. Fai oe malu. Engo foi. The folanga lea, yake oe. Prepare yourself as a temple. Don't use yourself for the temple of the evil. O le fai oe. Ma fale ngofo I le ika ngofie. Le fai mawalunga.
Au le whai oe. Ma whale e ngofo i le loko leanga. Aua. Use your body as a temple of the Spirit of God. Spend your time with the Spirit of God every day. Hai jalan ngal folfolanga. A sa o ngai lo fa moe moe. Ele mo. Po leal ko inga fa fikauli. Ele mo pe a sa o lo fa moe moe. A sa o lo fa moe mawa. E ke malama lama I ti ngā leile o langa. E te wa aia ku iai mai whakua. You are nothing. I have the promise, solid promise of God. Hallelujah. Te lora tino. E kau mawhai a si o I lunga. Si o I lunga. E tongi o I lalo. Hau ve te la. E o ai la ngaluanga. Te arat no tu mai lunga lo. Le kofi o le. O ngaluanga ua e maulunga. O le tele o lo maulunga nga. O le telefon nga o tonga fiti. E ke vavea le fale. E ke sola le fale. E ke ngau iei mea le. Fata. E ke va aia tua o le whaea ina. Nga whaea inga. Whai mai. Ale la kiki o kangaka to le. O sa o la le ai. Nga ku watu lo iai. Halu lo I lunga. Whai lo langa pule. Ele I alu e foa ia. E ngā alu e foa I mai tangaka I ake. That's why I always say to our church, kere fia ai. Masangi le mole. Masangi le maonga. A mole o solang pong. Amen. Hau ongi ngai loe. Ma losi wha moe moe. Whai mai, e lei tau tōle atua I sesi. Longa winga, o lai whai mai a te oe. Kuki! O au ngei ngau tau koi a te oe. So when I pray, I weep. Au ka kalo ke kaki. Nango ke fia e usuru pesi. Who am I to deserve the life you've given me? A what? The love. The love. Ka pea, o ai a uru tangata. Ua whai mai ai le atua. O ke alaku o ngā oe. Hallelujah. Nesi te mie, te te sau le whale, o haru le poe le lo karwhai ki ora I luma. O te mina, o fia fue a tamaiti. Ale upu a le tau tala, na o tau tō. Nga fe mere salamo iwa sutas. E poloa I angelu. Angelu! Leo leo. Lai moe. Ava mai. O te ave mei lau. Pele. Aiza. O le fesili. O tātou. Lono winga. O oe aie te le tango I le wha moe moe. E mua loana e wa ai atu wa e fefeina ua e ngase ngase. Nono winga, wa e mau I le wha moe moe o le ngase ngase. A wa e le mau le wha moe moe o Yesu. Na e alu a lea. E ta umai mai o le leo a le e te wako e leo. O ngā wa e stage 4. O ngā wa e stage 4. Ngā wa e whaasanga fua I a Yesu. A lo kalinga le alu le stage 4.
na sau foi le lotu. Alai le mata le atu o le se tupe bank. A pele ka fia foa ia le blech ai. Fa lave. Po e koe alo fange ka kou loku. Au ele masangi fa moe. That's why I don't want to force people to give. I teach people to give. Melana, le fai mele ofisa. Ka sole ma ngai or ka ku plets. Ku sa lo ke va ai ku yai. Ka. Hallelujah. Lo winga lo tala fo ile ai. Ile fa peta te fa tole te leo o le kele o kupele o le la maua. Ai te va ai tu le te leo le atua. O le ko o yero ka ko. Tatu fa moi. O le manuia i o loto le mele fa mai. Wa tau to o ia te ia. Wa tau to o ia te ia. Longa winga. Ele sau se ange. O le winga o tau lea. E poro ai anga ngeru leo ka tou. But behind everything is God. Mesa pati mo Isu. Melalena, ma na yon melor faula ina. Hallelujah. Ava pesa e ola ai u. Ole famo e moelea. E tau Yesu ole. Forerunner. Ringole, me voi leole. Mua. Io da foi le e sel man ia me leole. Ole mo tangata e ole wa foi o leo mamoe Muri ai mamoe. Pe foi leole. Ole o so oi. E ai ia moto tangata. Lono winga e tau mai ai. Langa o tātou ole malama ole lalolangi. O tātou ole masima ole lalolangi. E te savalia ne lofa apea. E tilo uma e atangata. O tina. Ale la unga maile. Na vailea. Fa apea tini e lafi se mea. Aisea. E makoia ole foa rana. E mua. E kamo mo e koe kuaisi. Pei o Yesu. O le forerunner, ka kou le, we follow him. A mua tu lai luma se si o luma e alu atua sela. A pea ka ingo ia ke au. Mene i ole, a pea la utala vo i lea e, vo ina fai atu. O le mele o le fai poiponga o le making the woman. O le whainga o le whawhingi. O le whainga o le whawhingi. O le kamaloa. Whamai, o le alofa o le kamaloa. O le tane. E wha ma wha ia whataeli. Ma wha ia whataeli. Lona winga o le whawhingi. Lono winga o le tele o tiu te whai o tamaite te palapala ai o kuka te palapala ai o lo palau vale te palapala ai o lo hiti mai taitango fia te palapala ai ai te ilo oe ti ngana e palapala ai matua e mosu lava e ia leanga lo ainga langa manga i or kalanga poko me fingi poko ya fau longa fale ionga lima o fa fingi valea e ko leanga longa fale ionga lava lima ai sia langa o le tele o le a inga ma le fainga o le a inga o fa fingi ar kamaloa
paua leo langa maka ua o ke lo fai ko mo ka malo ai fai fingi me ai avat ole mata ua ta malo to make the woman menga ling fai mai na tu ulo na ainga ai saue mafuta malfingi ole fainga ole fafingi fai mai le ole me lilo la ia ile tusio efeso fa penga ke riso o longa lo fa mai le kalesia o longa lo fa ka ele kalesia fa pa ia ele kalesia lo ole pala ole kalesia ole me lilo ole atalena ole fatino no ole tane lava ia so uma e ma fau po le ale me aba ia tu o pisi tinai fainga tamaiti ala wa tul tane iluma o le atua mole tu watu si o to lua ia te oi lona loto lale to a sai Thank you, Jesus. Because it's I'm not okay fa yakule me fa karta ta ingole ainga. O tele tau tala na me fa ngata ta ingole ainga. Ai awala guidelines sale tua. Hallelujah. O fala vela. O fia fa fine fo tamalo lo la to. Ye po ila afa ya la to. Mai wa fia tu ua mua ua fai o ia ma fai taulanga sili e whaavavau peana vai atu e whaakasi i tausanga longa winga e alu ko sau i fai taulanga a ole fai taulanga lea e avatua oile i whaamoe lea ole wha e lua kua ele ko sau Lono winga, o oe foi mau, e tu mau wata ua ile mamalu o le atua. E alanga tatou le tu mau le mamalu o le atua. Ua whaleanga tatou le tino. Awar kua ia so sakangi, waki rian mimika o sakangi. Hallelujah. O vai nga lava. Tau coach fai mai atea. Choose. If you want to play, stop smoking. If you want to smoke, stop playing. Fapia suli. Kusala, ele ku ula. Inga o whaorainga. Inga muri o whaorainga. Ainga ku ula o kango e ula me leo tikaleki. Por kapa. Ula o whika ala. O ka kauwhinga. Nenga o ke mangiala o loko isi usonga e whamakala tu unga la kounu me leo vaivainga leo kapa. Kasi arku unga ai. Au te whai atu lai le taimi ina ua o mauti noa ua set free up. Mo whaola i ngā lea, mo i o ke lei koe whaia. Au fia o ke ngofo e kama fo ia. Le sau lea sui. O le aso la na o maulu ato le whalo leisi a inga e sau le manongi o whalonga kunga sole. Kwa i o ngingiva. O fia, like, fai mailo u loto, Yesu whaafektai wa e whaasao loko. Aija, e mawhai ana le o whaatino ina. Alai mo e tolo i lea.
Amen. Mole ta lea. O le wha moe lea. E te mau ia Yesu. E te iloa, e ke le koe fō ia i kua. E le ngā le me fo i lea, wai, e tau te le o whai atu e le tutuwhawhi tau, uncertainty is now. Ara tangata o le atua, e le o whaingi uncertainty pongia. They hold on to that hope. La kou ke ka ofi mau. Na vai lea, po le ale, ngale. Te mawhau ai le me, le ngā li fortanga tai, o le atua e. E kau yangi nge valenga sala. Awai, o tusina iona e, pia le songa i unga le. Langa e, ina ua whai e ni newa le meo lea, le ana pongi le nga whai, to le io whengi me whapea, e o ai mangu o lea ai. Anga pongi mai ale kupu, e o ai le kaifau. Whapea so le kere i lopo o whai i sala, e rusi anga pongi whapea. Whapea. Le lopo le mea lea. Nai loa e iona e kupu pe ai loa ni eva lako anga sala le whai. E kati ata sala mua ngi eva. Mea lalena. Waluai no foi lalo le. O pakangkang. Ma whakarikari. Pura te me umai ngi eva. E le ilo, o le atua. Awa, o la so fina ngalo se aki mo o ila. O se. Hallelujah. Me vole nai te ofo i tangata wha o ngai le atua. Ape sole. Ngai toi inana, sau wha inga ka koroko. Ar ko inga, le si lea ngumer kasi o whalpui pui Samoa, ka whaingaka. Mangkua le aso, ma ngofo i se meo ko ole au i ka konfo kuai, nga ma ua i le aso nga. He was crying, man. And I cried too. And he said, ele oa. Apea e loa e le atua e kangaka. Ulo ke fesili apea, whamelo mawawhau. O ke ofo i le atua pe whawhenga whaola inga tangaka lea. Nau whatulanga o lang whangau le i ka koroko. O le e whaakaritari a kung kangaka lelei. Ai o mai kangaka whaale kongo. Whai mai lo loto. Sa oa. E unga muli mai. Mua mai e nga muli mai. Kua fui o tangata lenga mua mai. O le waweia. E le whikauna kongi ngā. Oi, what do you think? I came first. Mama Yesu. E unga. Mua e nga, muli. Aisa, nang o tangata muli. Tangata whane, what are you doing there? Whamarakari ka muli, no one wants us. E lefi mga asisi amako. Awai anga o whaia le pasing o tangata o leola whawau Amerika koloko. E le la verko inga lea. But I was crying. I look at him and wapea.
Sole, saoa, ele ko ua le unga le whamasi se whaiwhi au. Yeshua. God save anybody. Sei lo, ele o te Yesu ile multitude. E okay, kamalai farsa. Falasayom, satukayom, perdayo. Ai okay, ya Yesu. Ai sa lang farsayo mai. Yesu. Ua maua. Fai mai mose, tongi. So ele tongi a foa, tongi oti. E ui ai na sao. Au e whaalongo le tala le wha moe moe po o le nga sau au maile. Wha moe moe o le atua. A le isi anga sala. Tongi. Hallelujah. Fesili, la menga le kongi ai. Ola sa ola tau, ala le menga le kongi ai. Christ is the forerunner. La le mulu muaku. Fai mai de tala al forerunner le finge. O ke fa mangalo fo ia te oi. Au tuang sala. Hallelujah. Fai mai le tala kuskusinga yonge sau Yesu fai mai Yesu ma o sau ia pupula ka waso. Ai ka waso pupula. Hallelujah. Melna a fai mai e te fai mai oi wa o lo menga fama. Mga umia wa le fa pula o ngai ka waso. But if you listen to the word and you say, Lord Jesus, thanks for making me see that great hope. Eliaisis, na te whaaleanga inga le wha moe moe, even though tātou te whasanga I mea whainga. Hallelujah. Lea lau sau le wha moe moe. Sau lo whaasanga I le a inga ia lo whaiai. O te whai taua le melea, o le mai o la salo, po le oti o la salo, nga whaasao I le a inga. E alofa ia Yesu. O nga wele, o Yesu, tu sape alofa Yesu ia ke oe. E mga oe whaasao oe. O le alofa nga o Yesu. Me ngā lingi whameta tu spa ia. Na sau Yesu o ia o le whaamasinonga. Aisa, whaasao oe tākou. E le sau Yesu whape o te alofa ia te, te awea oe whape ngā I le langi. No. O le whaamasinonga le atua. Sao kako le la sau Yesu e koe failo le kala le Yesu mareta a e talitonu fa kua mai a te au e le oti lava fai mai mareta yo te loa te fa tu mai ala songa tanga vai vai e loa e fa ku mai ala songa tanga mai Yesu le ai ke lo fai aku la songa kanga Lei masisi no e o se afeta usanga karungola. Lei masisi. Na kanga ka kaula kala yai. Ai a sau Yesu e fakuro malo. E kongo lef kausa. Ai tia e prove e fainga e ola lef kausa. A ave oi ile kalesia e feilo ai martama ima moi. E uma au mai laulang e ola ile afe kausanga. Le meringi umanga. Hallelujah. E vai na le ele ato so fitus furo matana tale mai malo se lo makko. Pe ata ustang se lauto sanga oka. Hallelujah. That's where I want to go. I
can't wait to come back and live for 1,000 years. Hallelujah. Ngay nele I fix full of king amai. I like. Africa. Hallelujah. Mele, do your best. Hallelujah. Taimini. Mau so fale vi Aloalii. Mau so ka vale vi Yesu pe wa kere ka vale. Mau so like etilo oi. Awangi ku oi nga. I say, Poliar ka vale manga ya. One day, a fou manye o lewa ngaki el fanga au. Alo ngaki el fanga au. O ki el fanga au. E a matalona toltau sanga, fatau sanga, futau sanga. A matalona le ki el fanga au. Ki ma ya. Come on, singers, come. Hey, Oli. Tato tu lai fatasi. Oli malu o le atua. Woo! Hallelujah. O Filippo mamei na miel te talo o whaalatanga. A whaifo yo I nei stasi na te mana miel te talo o whaalatanga. Am fai le fai lo tua o pa fai te lo fai ai we tali el falta pe te fai ai tao I luma fai mai te fai fe te talo mo ta ua a wole tulia mai na o ya ai lo mai uma le la fai vala fa Victoria. Your coming today is not an accident. Your coming today is serving the purpose of God. Ui sorry, au faula inga o makako. If you're not saved, I want to tell you this. You don't know your tomorrow. Oh, good. Hallelujah. That's good, Aloalii. Aloalii. Oh, thank you, Jesus. Of Taylor of Soswani, Faisa of Soswani, ai lato umanei ina ia lato tapena I le talo fautanga. Atala of Taylor ngaluenga u fai, of Taylor tua. Thank God for you helping others. Faina. To the side left, I'm more love. That's good. Hallelujah. Filippo mamei fai o lua. Sila mai ma awai mai fa fonga mai. Aftai le li I onole vala au le nei tai au. O awai. Come, can I hug you?
God is good. Wow. Le lua tamal na. As I feel. Good. Ma korobaso tere. Can you stretch up your hand and pray for them? Ma ramato tere. Kaya rabaso. Thank you, Lord Jesus. Haftai te sila mai tonu le nei fale. Mai sila fia I matou uma I tonu le nei fale. O ia I la toua. Tulai luma o le vala au. Moni et sila fia loto uma. You search the heart of man. Father, we thank you for your great love. Thank you, Jesus. Can you sing that song? Hallelujah. Let the church say amen. Let the church say amen. God has spoken. Let the church say amen. Hallelujah. Let the church say amen. Let the church say amen. God has spoken. Let the church say Lela faile te talo. Po ole tau tinonga. Ole whanau fauina.
po le toe whanau fo. O le mele whai e le anganga o le atua. Na te whanaua lou tangata moni. Na te whanaua lou tangata i tonu. Lona winga. E iei le pepe whanaua lou tangata le fafo. A o lou tangata le totonu. O oe o le pele a le o le ana whanau fowina oe. A e popole te wala au iai. A e mai e te wala au iai. A e fefe te wala au iai. The one who will give birth to your inner beings, he's your dad. O ia lo tama. E whai ai oe. Mana pele. A iai me tupu leolanga. E awa noa o ia nana whanau fowina oe. Me lea a whailau tautino. Mua mua. E te tali tonu. E te tautino. Te tali tonu o Yesu Keriso. O le alo o le atua. Na maliu. Sui ai oe. E te tali tonu. Whaola lo wanganga. E loa ai lo wanganga. O le atua toe tu. Na maliu. A ua toe tu. Lona winga. O le te lei o le wha moe moe o le tangata e ola i toe tu. Melena na maliu a Yesu ma toe tu. E ta umai i ona tangata. Whatever situation you go through. Po le a le whawhita uri e te ui ai. E iai le toe tu. Langa o lou atua e whanau fowina oe. Nana ui ina le oti. Ai toi tu. Ai toi tu. He died for you to live the life of resurrection. Hallelujah. E awai e te whaanoa noa. Awai te popole. Awai ai te fefe. Langa iai le me tau o le ola o le toetu. Right? Awhai te ngase ngase. Look after yourself. Ai awe ke vaai iai. Ai vaai le atua. O ia o le toetu mo oe. Le alala whaile tau tinonga lea te whatai tai mai te talo lea. Whai whatasi o tau male wai nei. Whai fo i oe nai te alala mai nā. Whai whatasi le tau tinonga o te talo lea o le whaolatanga. Yesu Keriso. Whaafetai e te alofa i atea. O au o le tangata angasala. Ua au maua lea manoa. O te whaalongo i a te oe. Yesu Keriso. Wa o sau i a te oe. O au le nei mo oe. Na o anga sala. Awa o iloa. Na o oe o te amia tonu ai. O te tali tonu Yesu. Na e maliu mo hau. O te tali tonu Yesu. O lou toe tu. O te iloai. E mautinoi. E te finangalo ia o wola. I le soifua toe tu. O Yesu Keriso. O ule nei mo oe.
tuina tu lo wola yo au. Fa ma ngalo le tanga sala. Ono Yesu. Amen. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Lord. Hallelujah. May, can you give Fiona to Mom, please? Mom, me. Tuatu pelo loto ile le talo mo mole pepe. Yaona talo ile mo oe. Just open your heart to Jesus. He's not far. Thank you, Lord Jesus. Faina falo lolo au talo mai mo le Fiona. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Lord Jesus, for the gift of healing. Thank you, Lord, for the gift of healing. In Jesus' name. Father, I acknowledge your presence with us. I acknowledge your presence, Lord Jesus. After Yesu. After lo fa malolonga. Tupu e Fiona yau folanga. I release any curse. I prophesy the deliverance upon this family. In the name of Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. After Yesu. Hallelujah, Lord. Is she having a stroke? Thank you, Lord. Wonderful Jesus. I prophesy healing. Oh. Power. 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 In the name of Jesus. Put her down, please. In the name of Jesus. In the name of Jesus. I come against death. I come against death. In Jesus' name. In Jesus' name. Oi, vele swafa. Sulia. There's something you can see in the spirit. Set her free. Jesus. Set her free. Tama tuina le fasa lo tonga lo na mafau lo na loto. Me ma mafai lo na loto. It's a sila fiele aingale. It's a sila fiele aingale. Where's the husband? Na uya sa mo sa mo po leone. Okay. Al olona to lo le sa mo. La le umita lo na ine. Ya, le to lo. Ena fa malo longa. Il me la ma fa lo na lot. Yeah, I can see the relationship. Thank you, Jesus. Sulia, please, church, can you pray for her?
Mothers, pray for her, Sulia. I can see in the spiritual realm. And I prophesy the healing about the marriage. Na yaile mele mamafa ile lotol tina. After Yesu. Thank you, Lord, for your gift. The gift of the Spirit. Set her free. Wonderful Jesus. Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you for your touch, Lord Jesus. Thank you for your touch, Lord Jesus. Set him free. Set him free. Oh, speak your word, Lord Jesus. Speak your word, Lord Jesus. I speak your word, Lord Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Set him free. Set him free. Hallelujah. Hallelujah. After Yesu. After Yesu. Hallelujah. Where's the husband? Epenesa. Good. Talo mo epenesa fa mole. Church. Mana mia la bala talo mene wa inga. The time is running out. Ola wingal tala. Mana mia se taimi et fama saniel tangata ileli. Langa fa sangal tangata tele fa fita ulio langa. Talo mo moltina ya penesa. Mothers, tamana mia moltama tu tai ile tu le ainga. Please pray for her. With love, Talomo Penesa. Thank you, Jesus. Elfa malo longa le tua. Fa saulo tonga le tua. I prophesy the coming of your husband. In the name of Jesus. I speak the will of God for your husband. In the name of Jesus. Open your heart, Nessa. Open your heart. Stand before God. Tell God what you want. Because I can see but look forward for what God has promised for you. You and your husband, that will lead your family. Thank you, Lord Jesus. Thank you for your touch. Thank you for your touch. In the name of Jesus. Bless the Lord. Oh. Horabaso terema. Ma. I come against. Oh. Set her free, Lord. Yes. Power. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Lord Jesus. Open your heart. Thank you, Jesus. After Yesu.
Thank you, Lord. I speak your healing upon this baby, Lord. Oh, in the name of Jesus. Se me fala ve lave la inga o penesa. After Yesu mato te sulu atu ya te oe. After Yesu. After you te lofa ya penesa malona inga. Thank you, Lord Jesus. After Yesu. After Yesu. After Yesu. Yes. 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 Yeah. Yes. Hallelujah. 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 Tuna Filipo yo wao. Hallelujah. Lana ta inga ilona a inga mo oe Yesu. Oh. Hallelujah. Hallelujah. E ola manuia lona inga ya te o Yesu. Na te tui taua. Hallelujah. Ole tai ole a inga. Ka pena yai ile swafo Yesu Christ. Thank you, Lord Jesus. Thank you for your touch, Lord. After Yesu. After Yesu. After te fa manuia. Shout Jesus from Filippo the Mamei. mountain, Jesus in the streets, Jesus in the darkness over every enemy. Oh. Jesus for my family, I speak the holy name, Jesus. Thank you, Lord Jesus. Shout Jesus from the mountain, Oh, Jesus in yes. the streets, Thank you, Lord. Jesus In the name of Jesus. Thank you, Lord Jesus. Taylor, what you for Jesus for my family, Taylor, what I you speak for the holy Taylor to us a lot. Jesus. I've tried to us a lot. Il est soif for Yesu Christ. Tamata amtanga fo. Man now lenga pa iya. Thank you, Lord Jesus. After Yesu. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Lord Jesus. Shine through the shadows, burn like a fire. Your name is power. Your name is power. Your name is healing. Tell them Your all. name is life. Thank you, Lord Jesus. Say no wife up so in that scenario. Money ye lo leo maman. Lo fa malo longa. Mato te fa sanga tau ngaluenga leot. Mato te fa sanga tau ngaluenga leot. After Yesu. After Yesu. Hallelujah. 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 Thank you, Lord. Thank you. Shine through We the are shadows, burn like a fire. Thank you, Lord Jesus. After Yesu. Naturally, you are. Naturally, what you after Yesu. Amatala amatanga fo Solomon. Fapulaina matalona nganga savali ya te oi Yesu muli ya te oi. Ai le ustai o ia te ia. Ai ustai ya te oi Yesu. Father Yesu. Thank you, Jesus. Hallelujah. Love Yesu.
Hallelujah. Hallelujah. After tama, te alofa ia te matou. Te au whamanuianga ilo matou wola. E te le tu ai matou. Manuia i matou ona oe Yesu. He o tangata lau kalesia matou uma matou te o mau manuia. Lelo fatu no lo ia Keriso Yesu. Ma whana o matou loto i le mana o lo nganga pai. Ela ia Yesu la matou tapua inga ma la matou whawhatai le nei as. Tatou ala langa whatasi. Amen. Yeah. Watu manuia o le atua. God bless you. Take care.